Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Uggwá baçé mikká bídiyo banazar, ze bídiyo añára cúru túlti céc foijjonto sai de óite óile añárálla bóli ene beca beci faida óibo. Tóile bídiyo ibár mazé ki hoitó saádde? Hózorote Muaz bin Jabal rodiyallahu taala anhuttu ruwaiyat, Huzur sallallahu alaihi wasallame Hózorote Muaz bin Jabal rodiyallahu taala anhure Allar kosóm háiyore hoódde, hát dóriyore, Allar nobiye Hózorote Muaz rodiyallahu taala anhur hát dóri Allar kosóm hái hoódde, "Ai Muaz, añí toré de asé e osiyóttan gorír, añí tuáñre osiyót gorídde, tuñí ze honó nomásor baade de asé e dua ibá forónnanoré foórai nofélaiyó." Tóile dua ibá noforí notáikko, one ze honó nomásor baade dua ibá foráre foórai nofélaiyó, en hoódde Hózorote Muaz rodiyallahu taala anhure. Tóile dua ibá foillé keén óibo de? Añárattú nomás foitto mone nohó, ruza rakíto mone nohó, sódka goitto mone nohó, zokát dito mone nohó, hój goitto mone nohó, umra goitto mone nohó. Duniyair mazé zoto cómosto bálai amol ókkol asé, uún añárattú goitto mone nohó. Tóile goitto mone nohó de óite óile aziyar e hádis uwá zodi añára onora zodi amol gorí de óite óile añárattú cómosto bálai amol ókkol, zedún bálai amol asé, zedún Allah razi óde amol ókkol asé, uún añárattú gorónnan asan ói zaibói. Tóile Allar nobiye eén cúndor gorí ene Hózorote Muaz rodiyallahu taala anhur át mubarek dóriyore hoódde, "Ó Muaz, Allar kosóm háiyore hoóidde, tuáñre de asé añí e osiyóttan gorír, tuñí ze honó nomásor fore dua ibáre foriyó. Saiyó foórai félaiba, saiyó," en hoódde Huzur sallallahu alaihi wasallame, "Saiyó foórai félaiba, nofoóraiyó e dua ibáre, tuñí ze honó nomásor fore foriba." Tóile foródde óite óile añáttu nomás foitto mone hoibó, añáttu ruza rakíto mone hoibó, añáttu sódka dito mone hoibó, zahát dito mone hoibó, añáttu cómosto bálai amol goitto mone hoibó, zodi añára onora zodi e amol yián eklasor niyote zodi gorídde óite óile. Tóile Huzur sallallahu alaihi wasallame dua foitto hoiyé de dua ibá honnúa? Dua ibá óilde, "Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika." E dua ibá añára onora zodi forídde óite óile, añárattú zedún bálai ham ókkol asé, uún añárattú goitto mone hoibó, sóhi Allaye hálali rizik añára onorare ki goríbo? Dan goríbo. Zodi eklasor niyote añára zodi e amol yián gorí faridde óite óile, añárálla bóli ene duniyait ó faida óibo, akérotor mazé ki óibo? Añárattú azabottú basibólla ekkán notija mudibó, azabottú basit fariyum, mot hotá jonnotor girós boni fariyum. Hé hísabe incállah añára onora zodi e bídiyo saiyóre zodi e dua ibá cíki faridde, cíki de óite óile, yátoba age lóti zani de óite óile, amol goríbolla ki goríyum? Cesta goríyum. Ar zodi nize amol gorí farir, nize zaniyó, nize amoló gorír, tóile bídiyo uwá arekzon foijjonto foóñsai dibolla cesta goríyum, share gorí diba bídiyo uwá.